Llegamos a Nassau, en las Bahamas, y bueno, estamos haciendo todos los requerimientos legales y ahora vamos para el hotel. Es la primera vez para mí que llego a otro país en un avión privado, por lo cual estoy descubriendo todo el protocolo. Estoy disfrutando de esta experiencia inolvidable que por siempre va a quedar en mí y en mi corazón también. Atrás hay una tormenta tropical, atrás de esa hay otra tormenta tropical, hay dos frentes viniendo y un ciclón que se llama Carlos, que está mandando en un vuelo de 17-18 horas, que estás muy restringido por autonomía. Ya viste, empezar a tratar de cruzar todo eso de ida y de vuelta, es ir a buscarse problemas. Y el problema de los vuelos de búsqueda siempre es eso, está colgado de la meteorología. Bueno, nos estamos yendo de las Bahamas rumbo a Aruba, finalmente. Después de 2 días de intentar salir, de intentar volar hacia la isla de plástico, que está en el Pacífico, tuvimos finalmente que cancelar la misión porque las condiciones meteorológicas no permitían el vuelo. Había toda una barrera de tormenta con huracanes formados que hacían muy peligroso y muy difícil llegar con la autonomía. Era todo el norte, había que cruzar toda esa barrera. Entonces tuvimos que, ayer se intentó, no se pudo, hoy también se iba a intentar, finalmente no se pudo, no se dieron las condiciones. Así que estamos yendo para Aruba y bueno, la misión de sobrevolar la isla de plástico queda suspendida, queda postergada por el momento. Es súper interesante todo el viaje para poder recabar información y trabajar. Pero bueno, el avistamiento, el trabajo de campo no pudimos hacerlo en este caso. Estas cosas tienen las expediciones, a veces salen, a veces no. Así que bueno, ahora nos vamos rumbo a Aruba y después volvemos a la Argentina. Voy a buscar un horizonte por las ventanas rotas. Voy a buscarlo todos los días un poco. Voy a buscar a mi horizonte. Tal vez no lo encuentre nunca. Sé que el horizonte es la distancia donde se pierde la mirada. Vamos a ver un concierto acá con Oscar Brothers. La batería. El video grabando. Batería, saxofonista Laura. Yo el bajista. El bajista. El dealer. Y el cantante, obvio. Bueno, llegamos al final de la travesía. Hoy a la mañana Enrique y el equipo partieron en el avión rumbo a España. Nosotros estamos ahora en Aruba. Yo estoy yendo ahora para el aeropuerto para volver a Argentina. Nico se queda unos días más explorando la fauna marina acá de Aruba. Es un afortunado, la verdad. Y bueno, queríamos hacer este video para hacer un pequeño cierre. No pudimos finalmente encontrar lo que habíamos salido a buscar. No pudimos tener éxito en la misión concreta, en el sentido de que no pudimos llegar a la isla de plástico porque, como explicamos, las condiciones meteorológicas no lo permitieron, porque lo más sabio y lo más sensato era no hacer la misión. Enrique tiene mucha experiencia interpretando las señales, no solo del tiempo, sino de la naturaleza, así que decidió que era imprudente hacer el vuelo. No pudimos atravesar esas tormentas, así que quedará para otra ocasión. Tenemos una especie de sensación en todo el equipo de frustración, pero frustración sabia, ¿no? Porque la naturaleza sabe lo que indica, así que será para otra ocasión. Va a haber revancha, ya lo sabemos, no sabemos cuándo, pero la va a haber. De todas formas sentimos que hay un éxito en la misión, que fue explorar, investigar, conocernos, armar un equipo y empezar a profundizar en temas que son realmente relevantes para nuestro mundo. Así que estoy muy contento de haber hecho el viaje y de haber conocido a esta persona maravillosa, que es un pibe, tiene 21 años, tiene una energía y una gana de conocer y un compromiso que es muy conmovedor. Le recomiendo seguirlo, Nico Marimbe, bueno, igual ya están acá todas las cuentas. Y gracias a los que estuvieron del otro lado. No sé, Nico, si quieres aportar algo más. No, agradecer también a todo el equipo de trabajo,
Esto fue una expedición que, por más de que los resultados no fueron los que esperábamos, como equipo de trabajo nos llevamos una satisfacción bárbara de ya poder conformarlo, de volcar los valores que nosotros sentimos internamente y bueno, y de también esperar después hacer nuevamente la expedición para lograr los resultados que queremos, pero mientras tanto no quedarnos quietos, seguir buscando, seguir con los trabajos de investigación para poder estar en tanto a la situación que nos toca vivir. Así que agradecer más que nada y hermoso de vivir esta experiencia también junto a personas como Joaquín y todo el equipo de Enrique Piñeiro. Não tem sonho, pô! Llegó a su fin la travesía. Bueno, gracias a todos los que estuvieron del otro lado y estén atentos que vamos a seguir compartiendo con Nico un poquito más de contenido. Me estaba por ir y me reprocharon los muchachos que no los incluí en el video, por favor. Saludos a Argentina, a la gente de Argentina. Vengan a Aruba, que van a ser atendidos con mucho amor. Los queremos mucho. Doy fe, son unos fenómenos, se ve muy buena onda. Gracias.